Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyihil mustafa, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Aqulu da'iyan fa ya Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, amma ba'du. Hadratil ulama al-afadil wal a'izza. Nakhussu bidzikri wa ta'dzim ajunan al-fadil al-muhtaram Sayyidil Akh Kiai Haji Nuruddin, Kiai Haji Nurbidin Abu Bakar, ajunan sè molja Kiai Haji Saifuddin Sabadri, ajunan sè molja Kiai Anwar Nuruddin Hasbullah, ajunan sè molja Kiai Muhammad Said, ajunan sè molja Kiai Muhammad Fikri, ajunan sè molja Kiai Maksum, ajunan sè molja Kiai Daholi, ajunan sè molja Ustadz Syarif Hidayatullah, sè lako nelpon malolo molaè bâri'. Ajunan sè molja tuan rumah Bapak Muhammad Sa'i, èngghi. Ibu Sanida sareng Haji Abdul Wani sareng sè kholè mangkèn ka'dinto, èngghi ka'dinto almarhumah sira? Hah? Arya binti Konyang sareng Masno bin Pak Mastina. Moga-moga sè kadhuwâ ka'dinto èparèngè tempat sè molja. Raudhatun min riyadil jinan, èsalamettaghi dâri sèksa kobhur, èparèngana nè'mat kobhur, ètarèma'a sadhâjâ amal solehna, èsapora sadhâjâ dusana. Amin, Allahumma. Sadhâjâ para undangan sè sami-sami molja, tor èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, ghi' buru. Ki Anwar ampon menjelaskan tentang orèng paghi' sè bhâkal ollè syafa'atta Rasulil. Jadi beliau bahasanya sudah sangat jauh, ghulâ mangkèn sè semma'an bhâi. Ponapa, Kiai? Ghulâ bân ajunan panèka jhâ' mèkkèr terlalu jauh, Pak. Mèkkèr kiamat terlalu jauh. Kèng kodhu kapèkkèr. Mèkkèr naraka, kodhu kapèkkèr. Yang harus kita pikirkan pertama kali mangkèn, abâ' nèka, kana'-kana' short distance. Napa short distance? Jarak dekat. Ponapa, Kiai? Karena ghulâ bân ajunan pasti transit lèbât alam kobhur kaadâ', baru menuju alam akhè. Mandhâr salamet sadhâjâ. Lah mangkèn almarhumin sè duwâ' panèka, almarhumah sareng almarhum sè èkholè mangkèn panèka, mangkèn ènyo'onnaghi ka Allah, ghi' ta' dâpa' ka alam akhèrat, cuman sudah masuk ke pintu gerbang akhèrat sè èkoca' alam. Masya Allah. Imam Nawawi adhâbu, napa dhâbuna Imam Nawawi? "Man arada birral walidain, man arada birra walidaihi falyatasaddaq anhuma." Mon bâdâ orèng tobâi, orèng potat sè jhâlânna cè' nyamanna, terro abhâktèya ka rèng seppo sè la sèdhâ. Matè koca' nyaman, jhâ' motor ghulâ nyorot nyander ghi' buru. Neng dâjâna. Ghulâ la sossa, mon èpasanta' jhâldengan. Èpalaon ta' lem ongghâ, tapè insyaallah nambâi ghânjhâ. Insyaallah sè hadir ka'dinto ahlul jannah sadhâjâ. Ahli sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Yakin, Pak. Ghulâ rèng Islam bân ajunan ka'dinto payakin jhâ' maso' sowarghâ. Anapa? Orèng kafir yakin, Pak. Congo' empèyan rèng Kristen tengnga khotbah karo, "Wahai teman-teman ahli surga," padahal abâ'na kafir yakin maso' sowarghâ. Ponapa polè ghulâ bân panjhennengngan sè ampon maca syahadat, andi' iman bân, jhâ' nga-satengnga. Empèyan, Bu, dâ' remma, Bu? Empèyan ra-kèra dâ' remma, Bu? Panjhennengngan ra-kèra ahli sowarghâ napa enten? Ta' onèng, ma' ghi' ta' ètemmo, ma' ghi'. Nèka ta' panjhennengngan kodhu yakin, kan? "Wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi." Cuman makè abâ' yakin, abâ' ta' kodhu ngastètè, kodhu kobâtèr. Kèr. Ta' langkong ghulâ matora. Anapa, Kèyaè? Karena dhâbuna Imam Nawawi ghi' bhuru. Sapa-sapa orèng sè terro abhâktèya ka rèng seppo, "Falyatasaddaq anhuma," sadhâkaè rèng towana. Ghi' odi', sadhâkaè ta' anapa. Makè rèng odi' sadhâkaè bânggi, tè. Nyadhâkaè rèng seppo ta' osa pangomoman, Pa'. Ta' osa nyabâ' banner. Èniyatè lem atè pagghun dâpa' panèka. Èngghi nyadhâkaè rèng seppo ghi mon sampèyaghi ta' anapa. Mangkana nyasadhâka nèka penting. Anapa dhâbuna Imam Nawawi, "Fa innat shadaqata tasilu ilal mayyit." Sadhâkana rèng odi' ka'ènto dâpa' ka mayyit. "Wa tanfa'u biha, wa yanfa'u biha." Bahkan rèng seppo ka'dinto bhâkal ngala' manfaat dâri sadhâka ghellâ'. Rèng seppo ta' bisa sadhâka, jhâ' sakèng bisa kalowar dâlem kobhur, wat-watan engko' sadhâkaè, congè. Ta' langkong, Pa', ghulâ carèta'aghi. Ghuruna Bu Sanida lambâ', ummi dân ghulâ Ibu Nangka. Sabellunna sèdhâ, mowanti-wanti ka dân ghulâ bân kana' poton sè laèn, ka tan-tarètan sènga' iyâ engko' mon matè. Mon malem Jum'at, mon bisa, sadhâkaè nasè' makè sapèrèng. Nèka dhâbuna beliau. Èli-bâli. Anapa cè' kabhutona, Pa'? Èngghi panjhennengngan mon andi' pèssè lebbi, adâ' sè narèma sadhâka, karna rèng Pottat soghi kabbhi, padâ Pa' Asnadin bân laèn-laèn, aterraghi ka Morlao. Ghelluna. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi kaulâ kan memikirkan apresiasi, dhâng-kadhâng orèng la matè, èbâdâllaghi haji, masya Allah, dâpa', dâpa'. Èbâdâllaghi umroh, dâpa'. Sakabbhina kabhâghusân ètransfer ka orèng sè ampon sèdhâ, dâpa', Pa'. Dhâddhi panjhennengngan mon andi' kalebbiyan dhunnya, rèng seppona la sèdhâ, panjhennengngan ta' sempat haji tèri', bâdâllaghi haji. Kèng malarat nyarè rèng sè abâdâlin haji, Pa'. Polana ghun coma alako rèng sorang. Èngghi, rèng Madhurâ panèka, Pa', enca'an rèng bârâ', èpatabâr ka Mukimin, abdhina palèng sengka, Kèyaè, abâdâlin rèng Madhurâ. Anapa? Ghi' bâr-tabârân. Mon orèng luar negeri, orèng Iran, orèng Singapura, orèng Rusia, orèng Malaysia, rèng Jakarta, bârâmpa bhâi major, tè. Makè bârâmpa dolar, nèka yakin nih, di sini nih. Palèng kenceng abâdâlin rèng luar. Mbok, anapa mereka paham ka ghânjhârân. Mon è Madhurâ ghi' tabâr, bahkan dhâng-kadhâng bâdâ orèng ka Mekkah, can, bâdâ Mukimin dâpa' ka bârâ', orèng entara lako, èpènta'è mènnya', kana. Orèng entar ka bârâ', entar nyarè lako, èpènta'è. Allahumma shalli ala Muhammad. Terrossaghi, na? Èterrossaghi, na, Bu? Ghulâ bân ajunan bhâkal matè, abâ' ketika matè è lem kobhur bhâkal èparèksa. Lah, ketika èparèksa, pertanyaanna salamet napa bhunten? Imam Syafi'i adhâbu. È bâktona sabellunna sèdhâ, para' sèdhâ Imam Syafi'i molar luar biasa. Dhâbuna Imam Syafi'i, "Ghulâ nèka ta' jelas napa ka sowarghâ, napa ka naraka. Bisa jadi ghulâ èsambut bân malaèkat, 'Marhaban bi qudumikum, welcome to the heaven,' kan na'-kana' mangkèn. Selamat datang di surga, èambâ' bân malaèkat, èambâ' bidadari." Tapi juga tidak menutup kemungkinan Syafi'i sè èkoca' rèng alèm, Imam Syafi'i sè luar biasa, pengikutnya bermiliar-miliar di dunia. Naudzubillah, bisa jadi ghulâ maso' naraka nè. Imam Syafi'i ta' patè yakin napa polè ghulâ bân sampèyan. Cuman abâ' ta' berusaha apa yakin. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros pangajiân. Ghulâ neng è pangajiân sering acarèta. Kèng terrossaghi kanjeng ghi' ta' pernah carèta. Èkabâlâ. Bâdâ orèng soghi, Pak. Gila cem-macem Pak Asnadin nèka, Bu. Rèng mangkènan bânnè lambâ', bâdâ orèng soghi, triliuner. Bânnè karo miliarder, ghi cem-macem Jiher kasèpon. Mangkana Jiher tinggal sedekah, sabulân palèng sakonè' enca'an kabhâr 10 miliar, Pak. Sedekana bân bulân 10 miliar, tèndhâ jiyâ, Cè'. Tèndhâ jiyâ. Mangkana jân ngolbu dhunnyana kassa'. Jân ètotta' bân Pangèran. Ètanya'aghi dhi ghulâ, "Jiher, empèyan ma' pacè' bânnya'na sedekah èbi-kabbhiyaghi. Napa empèyan? Ta' pèkkèr sampèyan." Ghi napa sè èpèkkèrè ghulâ, ra? Ghulâ tako' lagghu' du malem bangkrut. Mon la bangkrut, napa sè èkasedekah? Jhâ' rèng manossa nèka ta' pangghi. Dhâddhi, mompong abâ' ghi' mampu asadekah, bân ghulâ sobung sè èpèkkèra, coma binè bân ana'. Ghulâ nambâ binè ta' bisa. Sè binè' lako noro' bunte' malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka termasuk suami-suami takut istri gini. Terros, èngghi? Lambâ' bâdâ rèng soghi, cè' soghina, kakaja'anna 10 triliun. Bânnè lambâ' ri'-bâri'. Akhèrra dâ' remma, mèkkèrè dhunnyana sossa, tako' è alam kobhur èparèksa bân malaèkat. Dhâbuna kèyaè sè ghellâ', "Napa polè bhârâng haram, bhârâng halal berrâ' parèksa'anna." Makè bhârâng halal. Lebbiyan bân KPK bân rèng sabhârâng. Dâpa' ghellâ' ghânèka wah sossa, wah mabâdâ sayembara. Sapa-sapa orèng sè bisa abhârengngè engko' è alam kobhur 40 arè, èberri'na hadiah saparo dâri tang dhunnya èbâghi. Berarti mon 10 triliun, 5 triliun ka'dinto saponapa, Bu? 5.000 miliar. Ding samilyar bârâmpa? 1.000 juta. 1.000 juta kalè 5.000 bârâmpa ghânèka, Bu? Ghi 5.000. 5 miliar. 5.000 miliar. Mon pas èkabelli bakso, banjir sampè' ka Bunangka dhiyâ. 5 triliun. Di-budina èpatabâr ka ana'na, "Eh, tang manto, tang ana', sapa sè bellas ka engko', mayu kor bhârengngè engko'. Engko' tako' è alam kobhur. Tako' èparèksa bân malaèkat." Adâ' sè ghellem, Pak. Mantona, ana'na kompoyya tadâ' sè ghellem. Di-budina tatangghâna èpatabâri tadâ', èsoro abhârengngè mayyit, abhârengngè bhâthang, sèra sè ghellem. Sampè' 40 arè. Adâ' sè ghellem. Di-budina pas bâdâ rèng mèskèn, mellas, ta' andi' lako, ta' andi' tana, ta' andi' dugu, ta' andi' napa, di-andi'in bâddhung sèttong. Bân arè, moghâr kaju èjhuwâl, moghâr kaju èjhuwâl. Ngèdhing kabhâr bâdâ hadiah sayembara rajâ nga' ghânèka, pas entar. Wuh, ko' siap, Cak. Entar, pas daftar. Sèra sampèyan, ghulâ. Siap abhârengngè, siap. Mon sampèyan matè ghulâ abhârengngè. Oke, tanda tangan di atas materai. Materai 10.000. MOU, Memorandum of Understanding. Kesepakatan. Marè kesepakatan, ollè samènggu pas matè ongghu sè soghi, Pak. La ilaha illallah. Ding la matè karena kesepakatan, orèng ghânèka terro soghi, jhâ' 5 triliun, tè. Pas akhèr ghâbâyyâghi kobhurân èparajâ. Bun tèmor mayyit, bun bârâ' sè atoghu. Pas ètotop. Yâ, la rèng terro soghi yâ ghânèka. Nèka mèlè ghâbây conto bân sampèyan. Ètotop parjhânjhiyân 40 arè, empon ngèbâ tettel, ngèbâ polana ghenna' bân kaston la tana è dâlem ghânèka. Atoghu mayyit selama 40 arè, 40, ollè sanapa jhâm neng è alam kobhur, sè orèng sè atoghu nèka ngabâssaghi mayyit tèdung nang-tennang, pas dâteng malaèkat duwâ'ân. Dâteng malaèkat duwâ'ân, "Wuh, arowa ngara malaèkat, Cong." Èabâssaghi bân orèng ka'dinto. Wuh, cengngeng. Marè ka'dinto, cengngeng malaèkat pas atolè, "Ah, ma' bâdâ orèng è bun bârâ'." Ah, ma' bâdâ rèng odi' apo-campo, jâ. Èlèngghi bi' malaèkat, malaèkat pangara ngurus orèng sè matè, sè soghi, abiluk entar ka sè odi' èentarè bân malaèkat. Iyâ, ngabâssaghi malaèkat Mungkar Nakir, mon ca'na kètab, menyeramkan, menakutkan, rajâ celleng molos. Ètanya'aghi, "Sampèyan sèra?" Ngèter, Pak. "Ta' langkong, malaèkat, dân ghulâ kèng parjhânjhiyân, malaèkat." "Parjhânjhiyân apa?" "Abdhina ca'èpon mon abhârengngè mayyit ka'dinto 40 arè ollè hadiah." "Hadiah napa?" "Obâng saparo." "Bârâmpa?" "5 triliun, malaèkat." "Dân ghulâ rèng mellas, malaèkat, saporana, malaèkat. Jhâ' poppo, malaèkat." La sossa, sossa. Pas èurus bân malaèkat. "Napa lakon sampèyan neng è dhunnya?" Maddhung malaèkat. Pon, èlang. Kalagghu'na dâteng polè. Èurus polè bân malaèkat. Ollè 2 arè, bâddhungnga malaèkat emma. Malè pasar Palèrènan, malaèkat. Èurus, kalagghu'na èurus, èurus sampè' 40 arè ta' marè sidang urusan bâddhung. Hari terakhir ètanya'aghi polè dâri malaèkat. Hasèlla maddhung, maddhung è ka'emma, yâ? Iyâ, alas malaèkat. Alas sèra, ghu onèng malaèkat. La èpogher bi' dhâ-, Jhâ' dhâ-, ghulâ ta' andi' ponapa. Di-budina pas 40 arè, èbukka', èbukka', malaèkat èlang. Oh. "Eh, Nom, apa?" "Kalowar, Nom. Cokop la bâktona bâ'na. Ollè 40 arè." Langsung orèng nèka lonca'. "Nom, hadiahna, Nom, konè'è, Nom." "Lè matè enjâ' ko' ta' mènta hadiah, ta' mènta hadiah." Langsung berka' molè ka romana. Dâpa' ka romana, Pak. Iyâ, ojhân kabbhi tèngghi, ètanya'aghi bân sè binè'. "Ghenna' 40 arè, Ka'?" "Ghenna'." "Oh, alhamdulillah." "Alhamdulillah apa?" "Bâ kemma dhiyâ, can ollè hadiah 5 triliun, saparo kakaja'an." "La, Lè', dinah saporana, Lè', saporana, Lè'. Saporana engko' dinah makè ta' ollè hadiah." "Arapa, Ka'?" "Engko' bân lako mèskèn molè dina toro', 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 toro'." "Arapa?" Engko' la è alam kobhur katemmo bân malaèkat. 40 arè, 40 malem sè èsidang. Ghun karo urusan beddhung jiyâ ta' lem rè-marè 40 arè. Apa polè andi' kakayaanna triliunan? La, dina toro'-toro' dina. Ta' bânnya' urusan, ko' pa èbber satèya. Nèka, Pak, ta' langkong, ta' langkong. Ghulâ bânnè èngghi engko' nako' ka sanadin, bânnè, bânnè. Kèng ngabâlâ. Dhâddhi kadhi ponapa? Ajunan sadhâjâ pasogi ta' apa-napa, kabbhiyaghi, tapè kènga'è di antara kekayaan kita adalah merupakan andi'in orèng pakir. Kan bâdâ dhâng-kadhâng, Pak, orèng aomro li-bâliyân, aomro ka Mekka, tatangghâna lapar ta' ètolè. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Masjid rempa' è din romana ta' pèkkèr. Ajhi li-bâliyân, aomro li-bâliyân, abâ'na soghi bi' talebbi, lebbi penting abângon, lebbi penting alatènè tatangghâna sè lapar, lerres napa bhunten? Èngghi. Èngghi mangkana dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, kita harus ada pemikiran yang bijak. Harus ada mindset yang benar-benar peduli bahwasanya kita adalah makhluk sosial. Hablum minallah, pabhâghus, tapi juga hablum minannas juga. Allahumma shalli ala Muhammad. Sadhâka, sadhâka. Allahumma shalli ala Muhammad. Akan lambâ' bâdâ Imam Abi Hurairah radhiyallahu an. Salah seorang periwayat hadis yang sangat terkenal dan juga sahabat Rasulil. Abu Hurairah nèka pas katamoyan bân orèng, Pak. Bâdâ orèng entar ka Abi Hurairah, "Ya Aba Hurairah, bâdâ napa?" Cabis pamator ka'dinto, "Bâdâ napa?" "Ana' abdhina ka'dinto mangkat ka luar negeri, nompa' kapal, ta' langkong du'aaghi dhi' ajunan. Ajunan periwayat hadis, ajunan orèng alèm, ta' langkong. Kabbhiyaghi du'aaghi. Tako' ètambu angèn, tako' bâdâ badai bân èn-laèn, tako' tasellem." Napa dhâbuna Imam Abu Hurairah? "Empèyan mangkoro mènta du'a malolo ka bârâ' ka tèmor. Bâdâ sè mandiyân bân du'a. Ponapa? Sedekah. Sedekahi ana'na sampèyan sè mangkat ka luar negeri ghânèka. Insyaallah salamet, mandhi ghânèka. Sambi nyo'on ka Ghustè Allah." Akhèrra sedekahi bârâ' tèmor, dâjâ lao', sedekah. Ollè seminggu ana'na sè merantau nompa' kapal dâteng, Pak. Dhing la dâteng acarèta, ternyata neng tengnga tasè' kapalla nèka nabrak. Napa karang, ancor kapalla, tasellem. Tapè ghânèka orèng ghellâ' ana'na ghellâ' salamet. Napa amarghâ bâdâ papan potongan dâri kapal ètompa' bân ana', pas èsothok bân jhuko' èghibâ ka pèngghir. Gara-gara sabâb. Dhâddhi sodako nèka makè rèng odi' nyetrum, tè. Jhâ' rèng matè malolo sadhâkaè. Sampèyan andi' rèng seppo ta' lem bârâs, èghibâ ka dokter, èghibâ ka dhukon ta' lem bârâs, sadhâkaè, sadhâkaè, sadhâkaè. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Dawu mardhakum bis shadaqah." Tambâi rèng sakè'na bân kabbhi kalabân mabânnya' sodako. Insyaallah lebbi mandhi ètèmbhâng dokter bân dhukon. Iyâ, kadhâng-kadhâng mon rèng bunang kemon neng kanja tadâ'. Sè acabisâ ka kèyaè ngantos dhing la bâdâ rèng sakè'. Dhing la posang ta' nemmo bârâ' acabisâ, mangkana ghulâ bân panjhennengngan kong ghi' odi' neng dhunnya, pabânnya' sedekah, sedekah. Anapa? Dhunnyana ghulâ bân ajunan sè èghâbây roma, sè èghâbây dhuku, sè èghâbây bisnis, dhing matè èrebbhu' bân ahli, èrebbhu' sangkolla, sèra sè arebbhu' na'. Kita tidak mendapatkan apa-apa. Tapi apa? Dhunnyana ajunan sè èsabâ' ka masjid, sè èsabâ' ka madrasah, sè èsabâ' ka pesantren, sè èkasadhâka, kasadhâka, ècabisaghi bâr-salèbâr, ghânèka asli dhunnyana ajunan sè bhâkal adampingi ajunan sampè' ngadhep dâ' ka Ghustè. Sampè' bâdâ istilah, "Ayo kita isi rekening akhirat." Jangan hanya pandai mengisi rekening dunya. Abu, mon depositona kana' amiliaran. Kèng mon èsoro nyombhâng ka masjid, makalowar pèssè sè palèng kènè'. Bâdâ tadâ'? Sè kènè' ghânèka, Pak, sè kabhuto, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkèn Jiher mangkat polè ka Mekkah, taon adâ' ka Mekkah. Dâpa' ka Mekkah, sabâdâna jemaah èberri' pèssè, Pak. Èka, Pak. È Madhurâ asadhâka, è Mekkah entar. Mon asadhâka ta' gung-tanggung, deh. Apa èngghi palèng sakonè' 50.000 jemaah itu, Umi. Berapa puluh ribu jemaah ini? Itu, Umi. Lè mangkèn mangkat polè Jiher. Palèng ngèbâ pèssè makè 10 miliar, lebur tabur. Nèka orèng ahli sedekah. Ghulâ atanya rè, bhender masalah bhâko Jiher. Yâ, pon Jiher. Ampon, nah, jhâ' nya'-bânnya'. Nemmen buka napa abdhina kèng nèser ka rèng tanè. Mon ta' nèser ka rèng tanè, soro pabânnya'. Ma' sanèka, Jhâ'. Mon bhâko bânnya', arghâna bhâko sajân, mon sajân modâ, dân kaulâ sè ontong. Tapè dân kaulâ mèkkèr rèng tanè. Mon abi bhâko pas cè' bânnya'an bi' lebbi, jhâ' sè kaputus samangkèn coma nèng 24.000 ton, pas sampè' 60.000, iyâ ta' kèra dâpa' 70.000 arghâna bhâko. Tapè mon padâ, saparon taon adâ', insyaallah arghâna bhâko bisa 70 ka 80.000, cè'èpon jihad. Ka'issa' mangkèn maso' ranking kedua, pembeli tembakau terbesar di Indonesia. Nomer tong Djarum Super, nomer dua Haji Her, nomer tello' Gudang Garam, nomer empa' Sampoerna. Èsalèp Sampoerna pon mangkèn. Iyâ, cè' andi' rèng dâlem, kan. Sapa? Prabowo. Bhuto pèssè bârâmpa triliun ghâmpang, ta' la padâ dhâbuna kèyaè molaè ghellâ'. Kaulâ bân sampèyan rajâ dhusa, lo-tolo bân dhusa. Kèng mon kennal ka Rasulillah, semma' ka Rasulillah, semma' ka rèng soleh, semma' ka rèng alèm, andi' rèng dâlem, salamet ta' salamet? Salamet. Mangkana dân kaulâ bân panjhennengngan pasemma' pabânnya' andi' rèng dâlem. Rèng dâlem napa? Urusan maso' sowarghâ. Pabânnya' nyo'on barokah ka para ulama, ka orèng soleh. Karna kaulâ bân ajunan mon ngambuwâghi amal acora' malarat sè maso'a sowarghâ. Èngghi napa bhunten? Ngabâssaghi dhi potongan ta' potongan. Apa èngghi mon ngabâs dhi potongan, Pak? Èngghi mon ngabâs potongan. Tapè seppung sè onèng, insyaallah, kalabân keikhlasan, kemurnian hati, abâ' nalpè' ka orèng sè semma' ka Ghustè Allah, abâ' mèlo tampiyasan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin sè sami-sami molja tor èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka polè di antara kalebbiyân sadaqah. Mangkèn Pak Mat Sae bân Haji Abdul Ghani nyadâkaè bângasep. Dâ' remma sennengnga bângaseppo sè bâdâ è alam kobhur, èsadâkaè tahlil, èsadâkaè Fatihah, èsadâkaè berzanji, èsadâkaè dong sabhârâng, wa' la karè pèrèng, wa. Dâpa' kabbhi. Ghulâ nyawa story nè, ponakan ghulâ ghâbây story. Story napa? Duh, cè' terrona andi' pangebbhuran. Ètanya'aghi, "Apa, Cong?" "Abdhina terro ngebbhur, Man. Ngebbhurâ aèng, pas aèngnga èkasadâka'a ka tatangghâ." Lambâ' para sahabat nga' nèka, Pak. Bânnè karo dhunnya sè èkasadâka. Ngebbhur aèng ngalè sombher, sombher sampè' mangkèn bâdâ somor nyamana Bir Ali, èkoca' Bi'ru Ali, sè bâdâ neng perbatasan Madinah Mekkah. Mikot, mon orèng haji lèbât Madinah, nèka lèbât Bir Ali. Nèka mangkèn aèngnga aghili ros-terrosan. Orèng Sayyidina Ali sè sèdhâna lambâ', tapè somor mangkèn pagghun, nèka termasuk sedekah jariyah, Pak. Mangkana mon andi' sombher, jhâ' rè'-cerrè', Bu. Hai, bâgi ka tatangghâ, bâgi ka bârâ' tèmor dâjâ lao' mon bâdâ aèng. Ghito termasuk sedekah sè palèng utama. "Ayyus sadaqati afdalu ya Rasulullah?" Sedekah ponapa sè palèng rajâ ya Rasul? "Al-ma', aèng," dhâbuna Rasulullah. Kèng jhâ' sedekah aèng malolo, tè. Dhâggi' pas èyatorè aèng ka compo' dâlâ ta' buwâ' neng. Bâgi matana ta' arapa, jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ghulâ bân ajunan mangkèn sadhâjâ kènto mon ngèmotè bângaseppo, nga'-ngènga'è bângaseppo, èyaholèn. Adhu, insyaallah bângaseppo bhunga ta' bhunga? Senneng ta' senneng? Para kèyaè, para ulama rabu, èyessè'è pangajiân. Wo, ghânjhârânna dâpa' kabbhi, Pak. Èngghi. Ana' bâdâ è pondhuk, tè, jhâ' la kokonè'è mon sampèyan terro ollè ghânjhârân, tè. Ajunan bâdâ è pondhuk ana'na. Napa polè ngajhi? Neng-enneng è pondhuk anyabâ, nyabâna ana' nèka lho, ngèrèm ghânjhârân ka rèng seppo. Baik sè odi' maupun sè sèdhâ. Oh, mon dhi' tang ana' èsabâ' ka bunangka ta' osa ngajhi, anyabâ malolo. Boh, napa ghânèka, Pak? Èngghi, dâri moljâna pasantrèn, dâri moljâna madrasah, tempat pendidikan, nyabâna ana' ngèrèm ghânjhâ. Bahkan bâdâ dhâbu, napa? "Muta'allimun kaslan." Na'-kana' santrè sè mondhuk sè nakal ta' patè ngajhi, afdalu min sab'i mi'ati abidin mujtahidin. Lebbi bhâghus, lebbi utama ètèmbhâng 700 orèng ibâdâ sè ngabbhiyâghi ora' ta' ron-toron di masjid, lebbi bhâghus ana' sè mondhuk sè nakal. Kèng jhâ' kabâlâ mon ka santrè bunangka. Tako' nakal kabbhi. Napa polè ngajhi? Napa polè berjamaah? 24 jam neng è pasantrèn. Ibâdâ malolo. Mon ana' ollè 10 juta ghânjhârân, rèng seppo sè ngèrèm neng è roma, sè abiayaè ollè 10 juta. Ghulâ nyambhung pidatona Kè Anwar ghellâ', èngghi. Ontongnga ana', ontongnga rèng, calaka'an ana', calaka'an rèng. Mangkana ghulâ bân ajunan ngèrèng, pasemangat bagaimana anak-anak kita ka'dinto dhâddhi orèng sè samporna dhunnya. Ponapa polè sampè' dhâddhi ustad, Bu? Sampè' ngajhâr neng è pondhuk, ngabdi pondhuk, andi' morèd aratosan. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Man ahabba alla yanqati'a amaluhu ba'da mautihi, falyantasyiril ilma." Sapa-sapa orèng sè terro ghânjhârân ros-terrosan sampè' kiamat ta' ambu sakalè, sebarkan ilmu pengetahuan. Gimana untuk menyebarkan ilmu pengetahuan? Kudu dhâddhi orèng alèm, orèng andi', ajunan ngaghi pottra, èpamondhuk ka kamma bisaos. Ka Panyeppen, ka Bunangka, ka Tabata, Bunyanyar, bân laèn-laènna. Molang pas 100 orèng. Sè 100 nèka alèm. Andi' morèd, andi' morèd, andi' morèd. Sè ngajhâr partama, ghânjhârân ta' bu-ambu. Rèng seppona jhughân mèlo. Nèka sè èkoca' amal sè ta' ghâ'-pegghâ'. Au ilmin yuntafa'u bihi. Nèka sennengnga para orèng-orèng alèm lambâ' nèka, Masya Allah, Syekhona Khalil, Syekhona Abdul Hamid, Syekhona Abdul Majid Tabata. Ghânjhârân sèyang arè sèyang malem. Anapa? Santrèna ngaghungè santrè, santrèna ngaghungè santrè, santrèna ngaghungè santrè. Èlmo nga' ka'dinto, pottrana ajunan malar mandhâr èparèngè tekka hajhât. Amin, Allahumma. Dâ' remma mon terro alèmma, Kèyaè, jhâ' dârkonè'è. Yâ, jhâ' dhâng-adhâng, jhâ' yâ mèdhâghi ghi' ta' lulus, ghi' ta' onèng napa. Anu, Kèyaè, entar ka Malaysia. Langsung diekspor ke Malaysia. Produk mentah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè sami-sami molja, tor èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan mangkèn-mangkèn Pak Mat Sa'i, alhamdulillah. Bâri' anu, èkettosè polè, Mat Sa'i, ta' ghung-langkung, Pak Mat Sa'i. Ka compo', tako' kaloppaè, padahal tang ghulâ enga', Pak Mat Sa'i, bhunten. Alhamdulillah, kor ghi' bisa ngennèng. Ghulâ ghellâ' langsung, makè bâdâ tamoy tarang, ngebbut di lao', Pak. Tako' ta' jhâpo', mola narè', ngebbut di lao'. Èsalèp kabbhi di ghulâ, rèng ajhuwâl bakso. Ding tako' ta' dâpa', alhamdulillah, dâpa' ka'dinto ghi' istirahat, ghi' buru. Mandhârân tekka hajhât sadhâjâ. Ajunan sè hadir mangkèn ka'dinto mandhârân dâpa' dâ' Mekkah Madinah. Amin, Allahumma. Mangkèn panèka taon 2025, jamaah haji insyaallah sè mangkat mangkèn nèka hebat, Pak, insyaallah. Anapa? Karena teppa' ka Haji Akbar. Napa Haji Akbar, Kè? Haji Akbar ka'dinto bâkto wukuf teppa' ka arè Jum'at. Loh, napa bhidhâna bân haji sè wukuf Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rebbhu? Beda. Mon wukuf teppa' ka arè Jum'at, nèka atempor Yaumu Arafah, atemmo bân arè Jum'at, bhârâng molja atempor bân bhârâng molja, dilipat gandakan. Napa? Tèkellana, napa lipat gandana? Dhâbuna sèttong riwayat, orèng haji akbar ka'dinto ta'dilu sab'ina hajjatan ma'i. Orèng mon ka Mekkah, pas bâkto hajjina teppa' ka arè Jum'at, maka padâ bân ahajji 70 kalè. Wuh. Alhamdulillah, mandhârân teppa' ka'dinto. Amin. Sampèyan ghu'-lagghu' mandhârân teppa' ka Haji Akbar jhughân. Amin. Allahumma. Kamma bâdâ rèng haji 70 kalè, tè. Ini kan riwayat disebutkan di Al-Quran. Bonus-bonus luar biasa. Ganjaran, boy, kel-tekel. Makana ka'dinto sè èparèngaghi dâri Ghustè Allah. Bâi orèng ka Mekkah panèka, Pak, bânnè polana soghi, bânnè polana andi' pangkat, bânnè polana kèyaè, bânnè polana ustad. Orèng sè dâpa' ka Mekkah ka'dinto orèng pèlèyan dâri Ghustè. Bânnya' orèng andi' hajat ka Mekkah, pèssè bâdâ kèng ta' bâdâ orèng ta' andi', mon la èpastè bân Allah dâpa'. Makana ghulâ bân ajunan sadhâjâ harus sadar molaè mangkèn. Ngèrèng abdhina bân ajunan sadhâjâ. Pabânnya' sadaka, pabânnya' adu'a, lebbi-lebbi nyadâkaè bângasep. Kèng ghulâ ngèdhing carèta locco dâri Kè Faisal, bâdâ orèng ka Mekkah ca'èpon. Taon sanapa ta' onèng. Kalèma. Ngara ta' patè ngajhi kètab, Pak. Pagghun karo maca buku-buku terjemahan, mokka' TikTok, mokka' napa taon. Entar ka Mekkah, dhâbuna beliau. Kalèma sakalowarga, dâpa' ka Mekkah marèna haji tanya'aghi. Dâ' remma hajjina sampèyan, abdhina kèyaè. Dârina semangat. Adâ' remma. Langsung ahajiyaghi Rasulillah. Abbhu. Hajjina dhibi' ta' èlakonè, hajjina ta' la padâ bân carèta bâdâ orèng dârina semangat, pas Al-Fatihatu ilallahi ta'ala, Fatihah dâ' ka Ghustè Allah. Adhu, ella orèng nèka. Lha mangkana bâdâ pembimbing, Bâdâ kiyaè sè ngater nèka dalam rangka mèlè ta' salbut nga' gitu. Mangkana ghulâ bân ajunan jhâ' jhâu dâri orèng alèm, abâ' mè' lè ta' kalèro, abâ' mè' lè ta'... Mon la è dhunnya posang, ta' tao bârâ', ta' nemmo tèmor, abâ' bhuto kiyaè, napa polè neng alam lebbi pakèbu, Bu, lebbi sossa. Kasossaan ajunan neng dhunnya sebbhung artè. Adhu, Kiyaè, abdhina sossa malolo, Kiyaè, padahal abdhina abhâjâng, apasa rèng sabhârâng. Asal kèng pagghun musibah. Sokkor, Èbu. Bâh, ta' èsokkorna, Kiyaè. Lakè sakè' malolo stroke. Ana' sakè'. Roma rempa', musibah ta' ambu sakalè. Ta' lem res-bâres. Ka'dinto tandhâna ajunan èkacintai sareng Ghustè Allah. "Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu." Allah mon mencintai sèttong orèng akan selalu diuji dan diuji, Pak. Dhâddhi mon bâdâ orèng potat, ta' toman kalesma lèkanan, ta' patè abhâjâng, pagghun ta' toman kalesma, ta' toman ghering, ghânèka bânnè kèng bârokatè, mungkin sapopona Fir'aun. Wong jhâ' malao' rokana arapa, ta' ghering sakalè. È dinna' ka dokter pan-bârâmpan kalè. Orèng nèka odi' neng dhunnya semakin diuji sareng Allah, sajân èangka' dârâjhâddhâ sareng Ghustè Allah. Sajân bânnya' kasossaan, kita harus husnudzon. Kodhu positive thinking, bhâghus panyangka ka rèng laèn. Mon bâdâ orèng capo' musibah, itu bisa jadi kèng èangka'. Carana Allah ngangka' dârâjhât orèng lèbât ka'dinto. Carana nyapora dhusana orèng lèbât kaya ka'dinto. Kan bâdâ orèng sakè' sampè' 10 taon ta' res-bâres, bâdâ tadâ'? Lè'-olè'an. Ènca'na rèng-orèng, ha, kennèng bâlât. Arowa kennèng bâlât, èntè' ghâllu, tè. Allah ka'dinto adil. Allah ka'dinto Maha Rahman, Maha Rahim. Mangkana Allah mon ka orèng iman bânnè bâlât, tapè ka'dinto èangka'a dârâjhât. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, Ibu, ta' langkong, Bu, Ibu, èngghi. Ajunan, pottrana ajunan sè ghi' odi' neng alam dhunnya, sapora kabbhi, Bu, sapora. Sapora. Bân pojhi. Du'ana rèng seppo binè' nèka mandiyân bân rèng lakè'. Anapa ma' mandiyân rèng seppo binè'? Ta' langkong bânnè kèng tandhâ ka bapa', bhunten. Ta' langkong. Ma' mandiyân rèng seppo binè', karena rèng seppo binè' nèka arhamu minal ab. Rasa kasih sayangnya ka ana' lebbi tembus ètèmbhâng orèng towa lakè'. Rèng towa lakè', mon pottrana panjhennengngan sakè', sè takerjhât kadâ' embu' napa bapa'? Embu' napa bapa'? Sè posang ta' tèdung dhing samalem embu' napa bapa'? Dhâng-kadhâng ana'na sakè', bapa'na pagghun lho èko'-roko'an. Ngènom kopi, ngabi' ghân sebbul. La toro' rapa, Lè', lagghu' lakè' bâka dokter la bârâs. Padahal ana'na la para' matè. Sè sossa rèng towa binè'. Lah, du'ana rèng seppo binè' lebbi mandi karena lebbi dekat dâ' ka atè, lebbi penno kasih... Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng sabhâligghâ, Pak, ghi. Ta' langkong, Bu. Ghulâ mangkèn adil, ghulâ ngalem rèng binè'. Sabhâligghâ. Rèng lakè' nèka, Bu, congo' neng sponsor. Ghulâ tanya, Pak-bapak, sè palèng bânnya' sponsor bodrek rèng lakè' napa rèng binè'? Sponsor sakè' cèthak rèng la... Sè bânnya' maso' rumah sakit jiwa, rumah sakit rèng ghilâ è Sorbhâjâ bânnè Malang, nèka possa' bân rèng la... Ta' patè bâdâ rèng binè' ghilâ. Mon rèng lakè' bânnya' arapa? Karna rèng binè' mon cèthak lebbiyân bân dinda-din. Sè posang nyarè bâlânjhâ sè lakè', sè lako ètamburuwaghi sè lako èso-pèsoèn sè la, sè bânnya' ècapo' kencing manis sè la. Mangkana ta' sesuai mon neng è film. Ta' langkong, jhâ' tersinggung. Ghulâ tanya, mon bâdâ pocong, lakè' napa binè' sè bânnya'? Binè'. Ma' Lampir Nyi Blorong Nini Pelet kuntilanak, berarti rèng binè' bânnya' dhâddhi din-dhâddhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ ta' nemmo nè film neng YouTube è kamma rèng lakè' jhârâng, Pak. Sè bâdâ pocong binè', binè', binè'. Si Manis Jembatan Ancol, binè'. Adâ', mangkana ghellâ' din-dhâddhin kan laèn, kan? Hihihihi. È kamma bâdâ hahaha, adâ'. Berarti sè bânnya' dhâddhi din-dhâddhin orèng... Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa? Rèng binè' bânnya' ta' asakalangkong ka sè la... Ta' langkong, ta' langkong, Bu-ibu, ta' langkong mon ngaghi pottra bâdâ è pondhuk. Mon terro lekkas alèm, di antarana, mon cè' budhuna, becco padâna. Marè becco, cangrep ka aèng, aèngnga ènomaghi. Insyaallah lekkas alèm. Bahkan soro sèyom. Nèka, insyaallah lekkas ana'. Kèng mon dâteng dhi sabâ, empon, Bu. Dâteng dhi sabâ, ta' becco, cangrep ka aèng, soro ènom, insyaallah langsung maso' ma sakè'. Arapa? Sokona pessa' bân virus. Lerres napa bhunten? Barokah, Pak. È-kèyaè, alèm-alèm nèka kènè kalambâ'. Ketika ana' abâli ka pondhuk, ngènom co-beccona sokon. Kèng èpabersè ghâllu sokon. Bânnè sokon bapa', sokon ibu. Karna sè ngandung 9 bulân, sè rembi', sè nyosoèn. Mangkana ibu cè' mandina. Allahumma shalli ala Muhammad. Berbahagialah, wahai para bapak, sè bânnya' andi' ana'. Sampèyan mon seppo, Pak, ghu'-lagghu', Pak. Mon sakè', sè ngerrè kadâ' ana' lakè' napa ana' binè'? Sè aghâbây napa nyamana konyè', marot konyè', ana' lakè', ana' binè'? Sè naè' nyèyor, lakè' binè'? Lakè'. Mon rèng binè' pas naè' nyèyor, abu pas nyoting kana' di atas. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi sampè' adhâbu, "Man kunna lahu salasu banatin wa at'amahunna wa saqahunna." Sapa-sapa orèng sè andi' ana' tello', binè' kabbhi, èladhinin, èpakanè, èkalambi, wa kasahunna, èkalambi'in, èpamondhuk, èpasakola, sampè' èpalakè'èn. Tello' binè', kanat lahu hijaban minan nar. Ana' binè' sè tello' jiyâ ghu'-lagghu' dhâddhi dheng-andhengnga apoy naraka. Dhâddhi, memang korang andi' ana' binè' duwâ' aghâbây polè, Pak. Paghenna' tello', paghi' ana' lèma'. Andi' ana' lakè', iyâ padâ istimewa, Pak. Mon urusan ruwet-ruwet, kol-mèkol kaju, la. Urusan nyetir motor, la. Nyarè dhukon sè berka', la. Kè, ada bagi pembagian tugas. Sama-sama ada kelebihan dan kekurangan. Moga-moga ghulâ bân ajunan, lakè' atau binè', paparèng Ghustè Allah dhâddhi ana' soleh. Amin, Allahumma. Andi' ana' alèm, pènter ngajhi, tao. Jhâ' ghânjhârânna sadhâka, dâpa' ka rèng matè. Ui, sadhâkaè malolo, èdu'aaghi. Ana' sè bâdâ è pondhuk ngèrèm Fatihah. Yasin wal Qur'anil Hakim. Dâpa', Pak. Innaka laminal mursalin. Napa ana' ta' tao ngajhi, ta' tao maca Qur'an, ta' tao napa, ta' ngèrèm Fatihah, ta' bisa maca tahlil, ta' bisa nyadhâkaè musibah, ta' musibah. Pas karo ngambuwâghin kèyaè malolo, ngambuwâghin Kè Syai, ngambuwâghin Kè Said, ngambuwâghin kèyaè sekitar, kèyaè insyaallah sè hadir mon èonjhâng, ngonjhâng bhender, ma' èpaghâdhi makè salebbher. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè mon na' poto sè alèm andi' èlmo setiap waktu ngèrèm Fatihah, setiap waktu ngèrèm Qur'ana'an bhâghus tèngkana, bhâghus èlmona, mangkana mon andi' ana' jhâ' ghun palempo bhâdhân. Hau, andi' ana' sakè' posang nyarè dokter. Nyarè susu ini, susu itu, ana'na tako' ta' lempo. Nutrisi ini, nutrisi itu. Yang terpenting adalah nutrisi otak, nutrisi ilmu, nutrisi ana'na kerrèng, koros, Pak. Kèng alèm, pènter enga' Tadus Somad, kemma ngo' andi' ana' lempo enga' Dream. Kèng ghendheng, mèlè sè ka'emmem, ya. Koros, kèng hafal Al-Qur'an. Koros, kèng alèm, ngamallaghi, tèngkana bhâghus, lebbi nyampornaaghi ètèmbhâng ana' sè lempo. Jadi, mencerdaskan anak, mengisi anak kalabân ilmu agama, lebih menguntungkan, lebih membahagiakan ka rèng seppo dâri dhunnya sampè' alam ahè. Mandhâr tekka hajat sadhâjâ. Moghâ-moghâ abdhina bân ajunan sadhâjâna sè andi' kasossa'an èghântèya kabhungaan. Moghâ-moghâ sè andi' pottra bâdâ è man-ka'dimman pondhuk èparèngana èlmo sè manfaat tor barokah. Bân moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ termaso' orèng sè maso' sowarghâ tanpa hisab. Amin. Allahumma. Saka'dinto sakadâr pamator dâri abdhina Al-Fakir, manabi bâdâ salana, bâdâ lopota, nyo'on pangapora sè sobung bâtessa, manabi bâdâ bhendherra ka'dinto mornè maona tor hidayah dâri Allah. Akhiran, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.